Hnub no zoo hnub, zoo caij zoo nyoog, zoo sij hawm, kuv yuav hais rau nej paub hais tias lub neej tom ntej no yuav ua li cas peb thiaj li muaj teb muaj chaw nawb mog. Hnub no zoo hnub os, hnub no zoo hnub zoo caij zoo nyoog. Ntawm no kuv tij laug Tswm Meej nyob Meskas qaum teb, ntu xov tooj cua YouTube na. Hnub no kuv yog tij laug Tswm Meej na, kuv yog uas Faj Tes Keeb. Hais rau nej paub hais tias tsis ntev tom ntej no mus ces lub ntuj yuav tig, lub teb yuav tawg na. Hais rau nej hais tias ib hnub twg peb yuav muaj teb muaj chaw, muaj nom muaj tswv nawb mog. Hais rau nej hais tias tam sim no lub ntiaj teb no muaj kev kub ntxhov ntau yam ntau tsav, muaj teeb meem xws li muaj hluav taws kub tauj kub pes, muaj tub sab tub nyiag, muaj neeg phem, huab noj huab haus, muaj kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog. Yog li ntawd hnub no hais rau nej hais tias lub ntiaj teb no yuav kawg nawb mog. Lub ntiaj teb no yuav kawg mus li cas es no hais rau nej hais tias teb chaws Nplog, teb chaws Phab Mab, teb chaws Suav, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws lwm teb chaws muaj teeb meem loj li loj. Yog li ntawd teb chaws Ukraine thiab teb chaws Lavxias sib tua tas mus li xwb. Lub ntiaj teb no yuav kawg mus li cas nawb mog? Thaum kawg ntiaj teb kawg ces yuav sib ntaus sib tua kom neeg tuag kom tas no na. Hais rau nej Hmoob paub hais tias lub ntiaj teb no muaj teeb meem loj li loj, muaj kab mob, muaj neeg phem, huab noj huab haus, muaj tsov muaj rog, muaj kev txom nyem, muaj kev tshaib nqhis. Yog li ntawd hais rau nej hais tias peb Hmoob yuav tau ceev faj nawb mog. Hais rau nej hais tias peb Hmoob yuav tau ceev faj xws li tseg nyiaj thiab tseg zaub mov cia na. Tsam ib hnub twg ces ntiaj teb kawg ces peb tsis muaj mov noj, tsis muaj nyiaj siv nawb mog. Ces hnub no hais rau nej hais tias raws li kuv xav na, thaum peb tuaj, peb tuaj, thaum peb rov qab peb yuav rov qab nawb mog. Ib hnub twg ces peb yuav muaj teb muaj chaw nyob no na. Peb Hmoob plam teb plam chaw ntev xyoo los lawm. Nim no peb Hmoob mus txom nyem rau lub ntiaj teb no. Hais rau nej hais tias tam sim niaj hnub no peb Hmoob muaj kev txom nyem mus nyob puv yim mus teb no nawb mog. Ib hnub twg ces nim no peb yuav rov qab muaj teb muaj chaw li thaum ub. Thaum kawg peb Hmoob yuav rov qab mus nyob Nplog teb kom tag no na. Kuv xav kom peb muaj teb muaj chaw, muaj tub rog, muaj phom riam, muaj nyoog yaj thaum Vaj Pov nyob nawb mog. Hais rau nej hais tias ib hnub twg ces peb yuav muaj teb muaj chaw nyob xwb no na. Es kom nej npaj siab peb yuav rov qab nawb mog. Kuv hnov lawv hais tias peb Hmoob yuav muaj teb muaj chaw no seb puas yuav muaj na. Es no sawv daws npaj nyiaj npaj kub cia ib hnub twg ces peb yuav rov qab mus nyob peb teb peb chaw no na. Raws li hnov hais tias Hmoob teb Hmoob chaw yog uas nim no rhawv zeb, Hmoob teb Hmoob chaw yog uas tiaj rhawv zeb no na. Hmoob teb Hmoob chaw yog uas tiaj rhawv zeb, txij li ntawm uas nim no rhawv zeb Xeev Khuam mus ti nkaus rau Moos Cab mus Oob Phab Luj no na, no lawm piv. Hmoob teb Hmoob chaw ces yog kiag nyob rau ntawm uas, peb teb peb chaw ces nyob rau ntawm uas rhawv zeb mus rau Looj Ceeb Moos Cab mus os yog ntawd no na. Hais rau nej paub li ntawd nawb mog. Hais rau nej hais tias ib hnub twg peb yuav rov qab mus nyob peb teb peb chaws no na. Zoo siab ntau nawb mog.